40 гектарға жақын жер аянтына тура 1,5 жыл дегенде жаңы завод түптелді. Жаңы заводто жыл сайын 1 миллион тонна цемент өндіріледі. Құрылыш материалдарының түштік комбинаты жауапкершілігі шектелген қоғамының бұл өндіріш линиясының құрылышына 86 миллион ақш доллары сарпталды. Заводтың мощностары бір суткасында 2,5 миллион тонна портланд цемент марка 400 шығара аламыз. Азыркы технологиялар бұл заманбап, абдан жақшы передовой технологиялар құрылған. Мұндай технологиялар Орта Азияда азынша жоқ. Құрылыш ішіне 86 миллион ақшы доллары сарпталды. Жаңы заводта жылына 1 миллион тонна цемент өндіріледі. Мамлекеттік қазынаға 400 миллион сомдан ашық салық, жаңа социалдық төлемдер қоторылады. Заводто бүткіл технологиялық процестер борбордық түйінмен башқарылады. Завод заманбап жабдуларменен жабдылып, ақырқы үлгідегі қуатты техникалармен қамсыздалған. Мұнда цементтің сапатына өзгөчө көңіл бөлінеді. Сапаттары абдан жақшы, ешқандай рекламация, претензиялар біздің цементімізге жоқ, объемдор өсіп жатады. Ақташ үйіп қойғанбыз, бұл 20 күндік запас ақташ. Алыста бізде тоо. Қарол тоо деп аталат. Біздің лицензия бойынша бұл ақташтың запасы 15 жылға жетішті. Жаңа технологияменен құрылған өндіріш линиясы табиатты бұлғауайт. Экологиялық жақтан зияндылықтың алдын алу үшін атайын чипқалар орнатылған. Бұл чипқалардың қуаттылығы 300 мін кубометр сағатына. Үшінші газды бұлар тазалайды. Мына барлығы чипқалардың барлығы бірігіп комплексті түрде ұшыл ауаның тазалығының көлемін 98%-ға шейін көтері. Жаңы цемент заводының продукциясына сұрау талап жоғары. Сапатты өндірім қоңшы Өзбекистан, Тәжікстанға шейін экспорт толып жатады. Қырғызстанның түштік аймағын толықтырды цемент менен қамсыздады. Экспорттық потенциал дағы 2 есе жоғарылайды. Өзбекистанға, Тәжікстанға жақын бізменен граничит еткен мемлекеттерге поставка жасап жатабыз. Экспортный поставкалар да көбейіп, анан өзіміздің мамлекетіміздің ішінде дағы цемент жақсы сатылып жатады. Заводтың ішке кірісіменен 450-ден ашық адамға жұмыс орын түзілді. Жұмысшылардың 75%-ын жергіліктілер түзеді. Ең негізгісі Араван цемент заводынан өлкө қазынасына жыл сайын 400 миллион сом салық қоторылады. Бұл уникалды құрылыш, қатарастар биіктігі 100 метр. Араван цемент заводының ашылыш әземі бүгін болып, аға президент тақатышты. Региондарды өніктіру жылындағы башқы жетішкендік болып, далушыл өндіріш линиясын ішке кіргені есептеледі. Өлкөзді жақшы бір оқияға мұнда көп болып тұрауыз. Келешекте өнер жайыңыздың, мемлекет өнер жайының флагманы бірін айлына тұрған абдан чоң завод ашылуда. Бұл завод мұнда құрылып жатқанда жаңа көрдіңіздер, мінге жақын адамына жерде жұмыс менен қамсыз болды. Қырғындардан келген, қилап оны жеңген, қырғыз елдің ұрпақтары біз. Азиза Пусурманқұлова, Асқар Маматесақов, 7-канал, Араван районы.